Lobo mukene ma dok ngomgi rac, kot bene peke dok gulony loyo wa. Ma nyuto ni ka waketo nongo pur macalo gin ma pire tek ci bibedo ber. So an apwoyo binowu. Tyen lok me bino botwu kany en aye tye ni wan wamito ni waniang, wabed ki ngec, niango matut kit ma waromo nongo kony kwede ki botwu tutwalle madok i lok me pur. Waneno ni ginapura en aye tic ma pol lwak watimo. Ci watye ka kwanyo yo mapatpat, ento pe wamito ni wawot ma pe wangeyo kit ma myero wawot kwede. Wamito ni wawot kacel ki dul mukene ma bene gitye ka tiyo tic me neno ni kwo pa dano kiloko. Dong pi meno wanongo ni Gulu University pire obibedo tek tutwal i lok eni pien kong me acel watye ki ngec ni university eni-ni kikelo ni myero okel alokaloka i kwo pa dano, lok me community transformation. Gulu University romo konyo wan lutekwaro nining me miniwa ngec wek wanong yo pien wan watye i te dero, watye ki community kacel. Now community wa ni giromo a ki i peko ni eni nining? Dong wan miti ni lok me pur ma wun aye wutye ajwaki ne ni wun wukonywa ki ngec mogo koni ka wabedo ka penyo jami mogo. Ajolowu matek. Me aryo, amito wacciwu ni kany wapwonyo lutino kwan ma kwano pur. Programs ma watye kwede kany-ni dwong romo aparadek. Meno degree programs mapat pat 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 i agriculture kene tye maromo 13. Watye wapwonyo agriculture ma en aye dok pol dano ngeyo ni Bachelor of Science in Agriculture. Meno program ma wapwonyo. Lutine tye mwaka acel acel wagamo olo lutino pyerabiro, pyerabicel pyerabiro. Gikwano pi mwaka angwen. Lwak apar angec, kwidi mo tye ma poto i anyogi ma kadi dong wapito anyogi i cai ma nining, kadi watwe i dog kulu ma nining, kadi watwe i cere ma nining, kwidi-ni nongo cawa weng tye. Yield mo me anyogi ma dong peke ma lwak pwod dong tye frustrated. Cocoa namba acel. Ka ipito iromo pwonone every year, every year iromo pwonone ento onyoni cuk me cocoa tye alip 35 kilo, 35,000 one kilo ma ka mwaka weng ka dong ipito eka abicel eka apar ma ityeko pwonone ne inongo kiri alip alip kiri million 50 ki million miya bene. Medo ki lutino weng kakwan crop me namba acel en cocoa ma myero dano weng opit loko watimo wunu nining ento question wel question ngo ngo getting access wan i university dano wan ki institution ento wun wuromo lok you get access myero kiyub kodi kodi gwok bed sub county ki sub county Oyub kodi kipok ki dano, kipok ki dano ni jo muyubo poto, jo mutye ka pitone, pe awobe ma gipoko kodi ci gicato amata. Should be followed, pe kipoko apoka ni dong oye i line gumi kodi nikur. Kimi ki jo ma giromo guyubo poto ma gimito puro cocoa through extension service. Cocoa number one followed by coffee. Gin ma waniang tin gidwong. Dok bene obikonyowa, konyowa kit ma waloko kwede lwak ki lwak woko, pien wan waloko ki jowa, ci ka waloko kit ma an awaco ni waloko nyo kit ma wawaco, waloko nongo watye ki ngec mukene ma tye. Ci an aworo pwonyowu mada, amito pwoyo university dok amito ngeyowu ni mono wan watye dyere, watye wadyere dok watye wacung ni rip ni ma watiyo kwedwu kacel.